Seorang menemukan seekor anak kucing dalam kardus dengan kondisi tubuhnya penuh dengan jamur. Merasa anak kucing tersebut jinak dan butuh pertolongan, wanita membawanya ke rumah. Di rumahnya anak kucing diberi susu, makanan dan tempat untuk bermain yang nyaman. Tak lupa seluruh tubuh anak kucing dimandikan dengan air hangat dan jamur di seluruh tubuh dibersihkan semua sampai bersih. Hari-hari dilalui anak kucing dengan penuh kehangatan dan keceriaan. Makanan tersedia, tempat yang nyaman sehingga akhirnya anak kucing yang tadinya kotor dan lusuh, sekarang tumbuh besar menjadi kucing yang bersih dan indah.